Jottoni Khulumkha Kuilawo Happy New Year 2026 Phaitongo Oh Happy New Year Chini Bagwi Wansukmung Kwtal Toboi Phaithung Chini Kwthalai Mainati Bu Krak Toboi Phaithung Jottoni Kha Kahambai Chini Kahambai Kaham Toboi Phaithung Chini Happy New Year 2026 Chini Loko Tiprasaroni Bagwi Bobisot Kaham Toboi Phaithung Jottoni Hambai Khulumbai Jottoni Bagwi Kaham Tini 1st January 2026 Yakai 2026 Jottoni Kaham Kereng Tongthong I 2026 Jeng Tewisa 2027 ni Bisi Kwtal Kaham Kereng Khai Nugui Manang Thong Omo haike mol brum chini ayu kolok ngui kaham kereng khai jotono tongkasang ni bisingtui thangai tongthong doparok hamari manthong nei ang ishwar ni thani duaye Jottoni khulumung yaparu Bisi Kwtal ambai Bisi Kwtal ni osi kaitor Bisi Kwtal ni osi kaitor no Cross pressing amatlige.